Yaklaşık bir haftadır buradayım. Yüksek seviyede sıcaklıklar var. İstanbul'dan hem yüksek derecede olduğu için bunalıyordum. Şu an buraya geldiğimden o kadar mutluyum ki. Serin, mükemmel bir doğa, serinletici bir hava. Hele bu şelalenin altında olmaktan gurur duyuyorum. Ben drone kaldıracağım. Bir haftadır çok sıcak. Eski suya geldim. Ayaklarımı serinletiyorum. Suya sokuyorum ayaklarımı. Çok güzel yani. Adınız, soyadınız? Ömer Yetkin. Yaş kaç? 70. Buraya da gidelim de.